Óvissustigi almannavarna hefur verið lýst yfir vegna mögulegrar kvikusöfnunar undir fjallinu Þorbirni á Reykjanesskaga. Mikil skjálftavirkni hefur verið á svæðinu og land risið óvenju hratt. Tilfellum kórónuveirusmits heldur áfram að fjölga og erfiðara verður að hefta útbreiðslu hennar að mati sérfræðinga. Talið líklegt að íslenskum ferðaþjónustufyrirtækjum fari að berast afbókanir vegna hópferðabanns frá Kína. Röng læknismeðferð var til þess að kona á 50-aldri lést eftir koma á bráðamóttöku Landspítalans. Þetta er niðurstaða Sjúkratrygginga Íslands sem viðurkenna bótaskyldu í málinu. Félagsmenn Eflingar á leikskólum og hjúkrunarheimilum Reykjavíkurborgar samþykktu með miklu meirihluta tillögu að hefja verkföll í næsta mánuði. Þó tekist að fækka að koma á bráðamóttöku Landspítalans og fjölga starfsfólki hafa aldrei fleiri sjúklingar þurft að dvelja þar dögum saman. Landlæknir vill óháða úttekt á fjárþörf og rekstri spítalans. Gott kvöld. Óvissustigi almannavarna hefur verið lýst yfir á Suðurnesjum vegna vísbendinga kvikusöfnun vestan við fjallið Þorbjörn. Landris óvenju mikið eða alltaf 4 millimetrar á dag, að því að segir í tilkynningu frá náttúruvár sérfræðingum veðurstofunar. Mest það orðið 2 sentimetrar, líklega það vísbendingum kvikusöfnun á nokkura kilometra dýpi. Miðja landrisins virðist vera á Reykjanesskaga rétt vestan við Þorbjörn. Þar hefur verið mikil skjálftavirkni að undanförnu, veðurstofan hefur fært litakóða fyrir flug á gult vegna þessa og almannavarnir hafa búið til íbúafundar í Grindavík á morgun klukkan 4. Og hingar komin Kristín Jónsdóttir, þú ert hópstjóri náttúruvár vöktunar á veðurstofunni. Er búist við því að það fara að gjósa á þessu svæði? Það er kannski ólíklegt, en þetta er þó möguleiki sem við þurfum að hafa í huga. Þetta eru mjög hraðar breytingar sem við sjáum. Þetta er bara síðustu 6 dagar sem við sjáum þessa miklu breytingar. Þetta er á þannig stað að við þurfum að hafa allan varnað. Það er einmitt staðsetningin sem að vekur kannski ugg og kallar á það vöktun og allt viðbrað sé öðruvísi heldur en þegar að að ræða staði fjöll, eldfjöll sem að eru fjær byggð. Já, algjörlega. Þannig að Grindavík er hérna nálægt og miklir innviðir og það er mjög margt sem að þarfa. En svona í sögulegu ljósi, nú er ekki vist að margir þekki forsögu þessa fjalls, hefur gosið þarna áður? Já, það gaus þarna síðast að 13. öld og stóði yfir gosrýna frá 1210 til 1240 og þá mynduðust tiltölulega stórar hraunbreiður. Þarna á sæðinu. Einmitt. Og ef það fer að gjósa, þá er væntanlega getur byggð verið í hættu. En hvað geti valdið mestri hættu? Já, það er auðvitað, það er líklegast að þetta er því þá hraungos og maður getur þá hugsað aðeins kröflueldar. Að þetta eru svona gossprungur sem myndu opnast með tilheyrandi eldveggjum og svo streymir svona flæðigos þar frá. Hættan er auðvitað hraunið sjálft. En svo líka að þegar í rauninni það myndast þessi kvikugangar eða þessi ganga innskot að þá getur gliðnað á sprungum og það getur gliðnaði, vegir geta farið í sundur og fleira sem að þarf að hafa í huga. Auk þess má ekki gleyma að svona atburðir geta komið að skjálftavirkni og hún getur verið hættuleg. Þannig geta orðið skjálftar alltaf 5,5, alltaf 6. Að stærð. Já. Eru einhverja líkur á því að kvikusöfnunin gangi til baka? Það er alveg algjörlega möguleiki að hún er inni þá bara hætti. Þetta er eina af þeim sviðsmyndum sem að við höfum dregið upp. Já. En nú erum við bara að bíða og sjá og fylgjast vel með og það er vakt allan sólarhringin á veðurstofunni og við erum að fylgjast með þessu. Og það eru svona næstu skrefin að fylgjast með og vakta og vera, væntanlega með viðbragð tilbúið ef eitthvað frekar að gerast. Já, algjörlega. Kæra þakki fyrir komuna, Kristín. En við erum ekki hætt að segja fregnir af þessu því Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir er í samhæfingamiðstöð almannavarna. Er búið að virkja samhæfingamiðstöðina? Nei, og það verður ekki gert nema að atburðarásin breytist. Hjá mér er Rögnvaldur, hvaða viðbúnað hafa almannavarnir gripið til vegna þessa? Já, eins og kannski kom innan með þessi atburðarás að ef þetta væri á öðrum stað heldur en þarna, ef þetta væri til dæmis einhvers staðar upp á hálendi, þá væri trúlega ekki að gera neitt.
En við þurfum alltaf að hugsa út frá því versta sem getur gerst og að þeir eru nálægt byggð og þá erum búin að vera undirbúa almannavarnakerfið núna í dag. Og þeir eru búin að leggja drög að rýmingaráætlun? Já, maður er leggja drög að rýmingaráætlun sem við getum þá kynnt hérna drögin að fyrir íbúum á íbúafundi sem er klukkan 4 á morgun í Grindavík. Við erum búin að undirbúa alla viðbragðsaðla líka og líka viðbragðsaðla í umdæmanum inn í kring. Hvað felst í rýmingaráætluninni? Hvernig ætlum að koma boðum til íbúa, hvaða leiðir þeir að fara og hvað tekur við þegar hérna þeir fara af svæðinu. Og hvernig ætlum að koma boðum til þeirra? Við notum SMS skilaboð. Við erum með kerfi sem við getum notað alls þar á landinu sem sendum SMS skilaboð ákveðin svæði og allir sem eru á svæðinu fá þau boðin. Við sjáum líka hérna ef eru erlend ríkisborgarinn á svæðinu þannig getum sent skilaboð á þeirra tungumál líka. Það búið að færa viðbúnað flugs á gult. Hvað því það þarf að rýma Keflavíkurflugvöll mögulega? Nei, þetta þýðir bara að það aukin vöktun á hérna þessu svæði og gagnvart fluginu þá þýðir þetta að þetta atburðarás sem þarna í gang sem að gæti á seinni stigum enda með einhverjum atburði. En flugið og litakóin þar og síðan almannavarnastigið sem við erum búin að lýsa yfir, þetta enn ótengt en náttúrulega ákveðin líki í dæma milli. Hvað tekur þetta til margra? Íbúar á svæðinu erum 3500 í Grindavík. Og á hverjum tíma í Svartsengi þegar það í fullum gangi blá lóni annað þá geta verið svona 1200 manns þar en þetta svona hátt í 5000 manns sem þetta geta tekið til. Takk fyrir þetta Rögnvaldur, við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með en við hittum dómsmálaráðherra nú réttur í fréttirinn, hún var á fundi með almannavörnum, við skulum heyra hvað hún hefði að segja. Áslaug nú búið lýsa yfir óvissustægi almannavarna vegna kvikusöfnunar á Reykjanesinu, hver eru svona þín viðbrögð við þessu? Það eru þetta bara mikilvægt að vera við öllu búin þegar svona er uppi. Það eru þetta ennþá líklegast að ekkert úr verði. En við erum þetta, ég var hér í dag bara að fylgjast með því að það er verið að búa til viðbragðsáætlanir og allan undirbúning sem þarf þegar svona kemur upp. Mun ríkisstjórnin bregðast við? Það eru þetta bara mikilvægast að það verði skýr viðbragðsáætlun og allt verði til alls og fólk vel upplýst á svæðinu enn sem komið er. Við munum þetta fylgjast bara mjög vel með gangi mála næstu daga og hér er gott fólk bæði almannavörnum og vísindamenn að fylgjast með þessu. Nú hefur flugið verið fært yfir á gult viðbúnaðarstig, þetta mun væntanlega hafa mikil áhrif á ferðaþjónustuna ef af verður. Það alveg óljóst, það fer auðvitað eftir hvaða sviðsmynd við munum sjá, við mögulega munum þetta ekki hafa nein áhrif, en ef þetta hefur einhver áhrif þá eru auðvitað ferðamannastaðir þarna nálægt sem og auðvitað alþjóðaflugvöllur sem þarf að hafa og undirbúa viðbrögð við. Geti þurft að rýma hann? Nei, það mjög ólíklegt að komi til þess. Hverju viltu beina til fólksins á svæðinu? Að bara fylgjast vel með og að mæta á íbúafund á morgun þar sem fari verður yfir allar staðreyndir og upplýsingar málið og síðan bara líka andarólega því að það enn sem komið ólíklegast að eitthvað meira verði. Kórónaveiran getur borist milli fólks án þess að sá sem beri hana sé veikur, segir heilbrigðisráðherra Kína. Það þýðir að erfiðara verður að hefta útbreiðslu veirunar. Íslendingur í Peking segir grímur og sótthreinsivökva duga sem forvörn enn sem komið Smit tilfellum kórónaveirunar fjölgar hratt þessa dagana. Fyrir sólarhring voru þau 1400, nú 2000. Tilkynnt var fyrsta tilfellið í Kanada í gærkvöld. Yfirvöld í Kína hafa miklar áhyggjur af stöðunni. Forseti Kína segir ástandið graf alvarlegt og heilbrigðisráðherrann tekur undir það. Veiran geti nú breiðst hraðar út. Þetta þýðir að tilfellum heldur áfram að fjölga og erfiðara verður að hefta útbreiðslu hennar að mati sérfræðinga. Nokkur lönd þar og meðal Danmörk, Noregur og Bretland hafa nú stigið það skref að ráða fólki frá því að ferðast til Hubei hérast þar sem langflest tilfellin hafa greinst. Í Peking hafa menn grípið til ýmissa ráðstafana eins og að takmarka samgöngur. Íslendingur þar segir fólk óttast hraðari útbreiðslu. Það má kannski segja að það láni óláni að þetta gerist í Kína sem hefur því miður reynslu af svona atburðum áður. Þannig að yfirvöldur afskaplega vel í stakk búin til að takast á einmitt svona áföll. Snorri segir stjórnvöld koma skilaboðum áleiðis í gegnum WeChat sem nánast allir eru tengdir. Íslendingarnir séu í sambandi og hafi það gott. Nú sé fyrirbyggjandi aðferðum beitt, grímum og sótthreinsun. Almenn skynsemi ætti í flestum tilfellum að allan að minnka líkurnar á því að þetta berist í okkur og aðra. En ef þetta verður fyrir að dreifa sem meira þá þarf náttúrulega að kannski hugsa huga einhvern veginn ráðum en þetta dugar allan enn sem komið.
Framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustunnar segir að hópferðabann frá Kína geti haft töluverð áhrif á íslenska ferðaþjónustu. Talið er líklegt að íslenskum ferðaþjónustu fyrirtækjum fari að berast afbókanir í vikunni. Kínverjar hafa undanfarna daga gripið til aukinna aðgerða til að hefta útbreiðslu kórónaveirunnar. Í gær var tilkynnt að öllum hópferðum út úr landinu sé aflýst frá með morgundeginum. Það hefur talsverð áhrif á ferðaþjónustu á Íslandi. Við náttúrulega höfum nokkrar áhyggjur af þessu sérstaklega þau fyrirtæki sem að vinna töluvert inn á Kína og Asíumarkað. Og við vorum með það bil 100.000 gesti frá Kína í fyrra. Það segir sjálft að ef að verða litlar heimtur á þeim hópi á þessu eða næsta ári þá getur það haft töluvert áhrif á mörg fyrirtæki. Jóhannes segist ekki hafa heyrt miklar afbókanir enn sem komið er. Ég held við verðum fyrst og fremst að fylgjast bara vel með og sjá hvaða stefnu þetta tekur. Heilbrigðis hefur völd í bæði á Íslandi og annars staðar í veröldinni fylgjast náttúrulega grant með þessu. Og ég held að sé oss nefnt að fara að spá eitthvað fyrir það. Það er hins vegar náttúrulega núna á næstunni nokkuð stórt bókunartímabil framundan. Þannig að ef þetta springur eitthvað út þá getur það náttúrulega haft töluverð áhrif. Íslands hótel reittera íslensku fyrirtækja sem eru með bókunarskrifstofur í Kína. Framkvæmdastjóri fyrirtækisins býst við að afbókanir fari líklega að berast í vikunni. Við erum farin að heyra það mikið frá okkar skrifstofu, bókunarskrifstofun út í Kína. Það eru mikla fyrirspurnir og sem sagt, við erum að selja til annarra ferðaskrifstofu þar úti og þær spurja mikið. Og það er alveg klárt mál að þeir hópar sem eru vænt átt að fara í ferðalög og hinga til lands núna á þessum tíma, þeir kom ekki. Það er ljóst. Óvissan er líka mikil og það er ekkit vita hvað þetta bann verður lengi, það er lítið vita þessa veiru, þannig að það er mikil óvissa og það er vont. Sjúkratryggingar Íslands hafa viðurkennt bótaskyldu í máli konu sem lést vegna rangrar læknismeðferðar á Landspítalanum árið 2014. Konan fékk sterk verkjalyf sem bældu miðtaugakerfi hennar og lést stuttu eftir útskrift. Í lok maí árið 2014 leitaði 44 ára gömul kona á bráðamóttöku Landspítalans í Fossvogi. Fjórum dögum áður hafði hún fallið úr stiga við þrif á heimili sínu á höfuðborgarsvæðinu. Við komuna á bráðamóttökuna var hún illa haldin af verkjum, var með brak í rifbeinum og átti erfitt með öndun. Konan var greind með rifbeinsbrot og við röntgenmyndatöku kom í ljós vökvi í hægra lunga. Á spítalanum fékk hún morfín, parkotín forte, panodil, voltaren og tramol. Eftir þessa lyfjagjöf var hún send heim með lyfseðla fyrir panodil, voltaren rapid og tramol. Hún lagðist til svefns á heimili sínu og morguninn eftir þegar eiginmaður hennar hugðist vekjana var hún látin. Samkvæmt krufningaskýrslu leiddu samverkandi þættir til dauða konunnar. Annars vegar öndunar bilun, vökvasöfnun í lungum og lungnabólga og hins vegar bæling á miðtaugakerfi vegna lyfjanna sem henni voru gefin. Í tilkynningu sem lögmaður eiginmanns konunnar sendi Sjúkratryggingum Íslands 4 árum síðar í maí árið 2018 kemur meðal annars fram að ófullnægjandi læknisskoðun og ófullnægjandi greining ásamt rangri og hættulegri lyfjagjöf hafi leitt til andláts konunnar. Lyfjanotkun hennar hafi ekki verið skoðuð við komuna á spítalann. Hefði það verið gert hefði hún átt að leiði ljós að lyfjablandan sem henni var gefin kynni að valda öndunarbælingu. Þá hefði hröð öndun hennar samfara vökva í brjósthóli og braki við lungnahlustun átt að vekja grunsendir starfsfólks alvarleg veikindi. Í tilkynningunni segir enn fremur. Eiginkona umsækjanda lést vegna ófullnægjandi greiningar og læknisskoðunar og rangrar og ófullnægjandi meðferðar á slysa og bráðadeild Landspítalans 28. maí 2014. Sjúkratryggingar Íslands komust að niðurstöðu í málinu í maí fyrra. Í ákvörðun stofnunarinnar segir meðal annars. Það er mat sjúkratrygginga að komast hefði mátt hjá tjóni ef meðferð hefði verið hagað eins vel og unnt hefði verið og í samræmi við þekkingu og reynslu og viðkomandi sviði. Konan virðist hafa látist úr lungnabólgu og öndunarbilum og líklegt má telja að mati sjúkratrygginga að lyf hafi átt þátt í því síðarnefnda, einkum morfínlík lyf sem eru vel þekkt að öndunar slævandi áhrifum. Þá taka sjúkratryggingar sérstaklega fram að líkamshiti konunnar hafi ekki verið mældur auk þess sem blóðræktun hafi ekki verið gerð. Að mati sjúkratrygginga hefði átt að leggja konuna inn á spítalann á meðan grævist væri fyrir orsakir hraðrar öndunar og íferða í lungum. Sjúkratryggingar komast að þeirri niðurstöðu að ekkill konunnar eigi rétt á bótum, samtals rúmlega 10,5 milljón króna. Í ágústi fyrra sendi lögmaður ekkilsins og erindi til ríkislögmanns þar sem þessir krafist að honum verði greiddar 2 milljónir króna í miskabætur. Ríkislögmaður hefur ekki svarað erindinu. Lögmaðurinn útilokar ekki að ríkinu verði stemmt vegna málsins.
Á síðari hluta síðasta árs sendi lögmaðurinn svo tilkynningu málið til embættis landlæknis. Tillaga Eflingar verkföll nær 1900 starfsmanna Reykjavíkurborgar var samþykkt með yfirgnæfandi meirihluta greiddra atkvæða. Náist ekki samningar fer starfsfólk leikskóla og hjúkrunarheimila í verkfall í byrjun febrúar. Atkvæðagreiðslunni lauk á hádegi og var þáttaka rúmlega 59%. 95,5% þeirra sem greiddu atkvæði styðja verkfall, en 3% höfnuði því. Rúmt 1% tók ekki afstöðu. Verkfallið nær til 1000 starfsmanna á leikskólum borgarinnar, 700 í umönnunarstörfum á hjúkrunarheimilum og heimaþjónustu og fólks sem gegnir ýmsum störfum á umhverfis- og skipulagssviði. Að óbreyttu hefjast verkföllin á hádegi þriðjudaginn 4. febrúar. Tillagan felur í sér skæruverkföll 5 daga í febrúar í ýmist heilan eða hálfan sólarhring. Náist ekki samningar hefst ótímabundið verkföll á miðnætti 17. febrúar. Starfrækt verður undanþágu nefnd sem mun afgreiða beiðnir undanþágu mönnun á einstökum vinnustöðum eins og til dæmis hjúkrunarheimilum. Næsti samningafundur Eflingar og borgarinnar hefur verið boðaður á þriðjudag hjá ríkissáttasemjara. Formaður samninganefndar Reykjavíkurborgar segir í samtali við fréttastofu að hún fór jákvæð inn á þann fund en vill að öðru leyti ekki tjá sig viðræðurnar. Formaður Eflingar segir félagið leggja fram kostnaðarmat á tillögu sinni á samningum á næstu dögum. Félagið fer fram á meiri launahækkanir en annar staðar. Forsvarsfólk Eflingar skrifaði undir lífskjarasamninginn við Samtök atvinnulífsins í vor. Efling fer fram á sömu krónutöluhækkanir og í þeim samningi. Krafa breytingar og starfsmati gæti skila þeim sem á lægstu laununum meira eða rúmlega 50.000 krónum á samningstímanum. Velkomin Sólveig Anna. Eru þið í raunin ekki að rjúfa samkomulagið sem fólst í lífskjara samningnum sem þið hjá Eflingu skrifuð undir og samþykktuð? Nei, sannarlega ekki. Eins og hér kom fram, þá förum við einfaldlega fram á þar sem við köllum leiðréttingu sem er þá mjög hnitmiðuð aðgerð sem að nýtist þessum láglaunahóp, Reykjavíkurborg er því miður, stærsti láglauna vinnustöður landsins. Það einfaldlega þarf að koma að því að lagfæra kjör okkar fólks þar. Við vísum til aðgerðar sem að var framkvæmd árið 2005 þegar Steinunn Valdís var borgarstjóri. Þá viður kendi hún bara einmitt þetta kerfislega vanmat á þessum umönnunarstörfum og ákvað að sýna bara mikið pólitísk hugrekki og fara í þessar leiðréttingu. Við byggjum okkar nálgun á því og bara segjum sannarlega að borgin eigi bara ráða mjög vel við þetta. En það kemur þau allavega óvart núna þegar þú færið á þessa gaggrinni af því að þetta eru samningar sem af því það kemur oft til svo kallað höfrungahlaup og þetta er svona í rauninni stefið í samningaviðræðunum og þó þín barátta sjálfsögðu snúist að bæta kjör þessa lagslaunu. Hvernig getið yfir höfuð komið í veg fyrir áhrifin, höfrungahlaupi svo kallað? Já, bara eins og ég sagði, það var þetta bara mjög hnitmið aðgerð sem að nýtist þessum hóp sem að er á lagstu laununum sem að bjóðast bara íslensku vinnumarkaði. Og það ekkert við þessa aðgerð sem að ætti að setja af stað þetta svo kallega höfrungar hlaup. En hvað með samanburinn eins og til dæmis við leikskólakennara, fagmenntaða leikskólakennara? Er ekki verið að semja þessar hækkanir munur ekkert hafa áhrif á þann samanburð og þá laun þeirra? Nú náttúrulega hafa málefni leikskólanar verið mjög mikið í sviðsljósinu, bara sem betur fer. Og það hefur núna komið fram með mjög skýrum hætti í umræðinni að við eigum bara risa stóran hóp, til dæmis inn á leikskólanum, að stærstum hluta konur sem að hafa einmitt gengið í bara störf faglærðra en á miklu lægri launum. Þannig hefur borgin rekið leikskólana bara í mörg herrans ár og sparar á hverju ári 6 til 800 miljónir í launakostnað vegna þessa. Við segjum bara, þarna eru fjármunir sem að sannlega er hægt að nýta í að laga þessar algjörlega óbáðlegu aðstæður. Einmitt, kæra þakki fyrir komuna Sólveig. Við förum út í heim því demókratar sem hafa mælt fyrir ákæru gegn Donald Trump í öldungadeild Bandaríkjaþings segja hann hafa ógnað þjóðar öryggi og lýðræði í Bandaríkjunum með tilburðum sínum gagnvart Úkraínu. Republikanar segja að hann hafi ekkert gert rangt, aðeins reynt að taka á spillingu í landinu. Málflutningur vegna ákærunar gegn Trump hófst á miðvikudaginn
Ákæran snýst að hann hafi misbeitt valdi sínu með því að reyna í símtalið að fá forseta Úkraínu til að rannsaka störf Biden-feðga í landinu, en Joe Biden líklegur keppinautur Trumps forsetaembætti í næstu kosningum. Trump hafi þrýst á það með því að halda aftur af hernaðaraðstoð til Úkraínu. Demókratar sögðu Trump hafa ógnað bandarískum gildum. The president's scheme to pressure Ukraine to do his political dirty work harmed our national security, undermined our free and fair elections, and even today, threatens the very foundation of our democracy. Það þurfum við að fjarlægja hann úr embætti, því hver sem gæti verið næstur. It shouldn't matter that it wasn't you. It shouldn't matter that it was Marie Yovanovitch. It shouldn't matter that it was Joe Biden. Because I'll tell you something, the next time, it just may be you. It just may be you. Republikanar hófu vörnina í gær og segja að fósettin hafi ekki gert neitt rangt. Símtalið við fósetta Úkraínu hafi verið spillingu í landinu. Engin tengsl hafi verið milli slíkrar rannsóknar og hernaðaraðstoðar til Úkraínu. But how can that possibly be when the Ukrainians were not even aware that the security assistance was paused? There can't be a threat without the person knowing he's being threatened. There can't be a quid pro quo without the quo. Málsmeðferði í fulltrúadeildinni hafi ekki verið sanngjörn. They weren't really interested in getting at the facts and the truth. They had a timetable to meet. They wanted to have impeachment done by Christmas. And that's what they were striving to do. Réttarhöldunum líkur væntanlega síðar í vikunni. Fjöldi sjúklinga sem dvelja á bráðadeild Landspítalans í meira en fjóra daga hefur rúmlega áttfaldast á fimm árum þar sem ekki pláss fyrir þá annars staðar. Landlæknir vill endurtaka óháða úttekt á rekstri og fjárþörf spítalans. Þetta það sem blasti við þegar fréttamaður og tökumaður gengu ganga bráðamóttökunnar í Fossvogi í vikunni. Nánast hvar sem pláss að finna liggja sjúklingar á þröngum göngum þar sem sífelld umferð. Allir sem að málinu koma eru sammála að þetta sé óbóðlegt. Þennan vanda hefur ekki tekist að laga eins og tölur sem Landspítalinn tók saman fyrir fréttastofu vitna Það er ekki til tölfræði hversu margir þurfa að liggja á göngum bráðadeildar en frá 2015 til 2019 fjölgaði þeim sem þurftu að liggja á bráðadeild G2 í tvær nætur 218% úr 535 í 1701 í fyrra. Sjúklingum sem lágu á bráðadeild í fjóra daga fjölgaði úr 12 árið 2015 í 99 í fyrra eða 725% á tímabilinu. Þar til í fyrra hafði það aldrei gerst að sjúklingar þyrtu að liggja meira en viku á bráðadeild en það gerist þrisvar í fyrra. Ástæðan að það ekki pláss fyrir þessa sjúklinga annars staðar. Vandi heilbrigðiskerfisins kristallast hérna á bráðamóttökunni. Og lýsir sér í því að hér eru að vistast einstaklingar sem að ættu vera komnir áfram í kerfinu, áfram til innlagnar á spítalanum. En þótt vandi bráðamóttökunar hafi orðið alvarlegri síðustu ár, þá var hann langt frá því nýr af nálinni. Landspítalinn biður fólk að fara annað um mögulegt því að spítalinn fullur, bráðamóttökurnar og gjörgæslunar líka. Bráðamóttöka Landspítalans var yfirfull í dag. Bílageymslu Landspítalans hefur verið breytt í bráðadeild. Yfirlæknir á bráðamóttöku segir þetta ekki boðlegt fyrir sjúklinga. Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra ber ábyrgð á að greiða úr erfiðum vanda bráðamóttökunnar. Síðastliðin áratug hefur hver forveri hennar á fætur öðrum þurft að takast á við þessi mál og ýmislegt hefur verið gert. Stöðugildum lækna og hjúkrunarfræðinga hefur fjölgað á hverju ári. Þau voru 117 árið 2015 en eru nú 169. Þá hefur rekstrarkostnaður bráðamóttökunar aukist á sama tíma úr rúmum 3,7 milljörðum árið 2015 í tæpa 4,7 milljörða í fyrra. En fremur hefur tekist með samstarfi við heilsugæsluna að fækka komum á bráðadeild 3% á þessu tímabili. En hvers vegna staðan þá svona slæm? Í stuttu máli má segja að það sem hefur verið gert dugar ekki til. Á síðustu 13 mánuðum hefur landlæknir heimsótt bráðamóttökuna og tekið út starfsemina að minnstakosti þrisvar í hlutaúttekt í desember 2018, með eftirfylgni úttekt í september og nú síðast í janúar á þessu ári. Í öll skiptin hefur landlæknir lagt fram tillögur að aðgerðum til að leysa vandan. Í minnisblaði til ráðherra frá því í síðustu viku segir að staðan á deildinni hafi ekki batnað á því ári sem liðið frá því að hlutaúttekt var gerð, þrátt fyrir að bæði heilbrigðisráðuneyti og Landspítali hafi gripið til fjölda aðgerða til að laga stöðuna og það mikið áhyggjuefni. En býði allt of margir sjúklingar á göngum eftir innlögn á aðrar deildir.
40 rúm eru lokuð á bráðalegudeildum vegna skorts á hjúkrunarfræðingum og sjúkraliðum. Við sjáum þegar áhrif af því að það hefur verið gert átakið í að byggja hjúkrunarrými. Þannig að það bíða færi nú á bráðalegudeildum heldur en gerðu fyrir rúmi ári þegar við gerum fyrst úttekt. Það þarf að hraða fjölgun á heilbrigðisstarfsmönnum og þar liggur nú mest á hjúkrunarfræðingum og sjúkraliðum í augnablikinu. Það eru fjóri starfshópar að vinna á vegum ríkisstjórnarinnar þannig að ég vona að þeir flýti störfum. Landlæknir lagði nú í janúar fram 5 tillögur til heilbrigðisráðherra. Sú fyrsta að gripið verði til samráðs og aðgerða án tafar til að leysa brýnasta vandann að sjúklingar liggi á göngum bráðamóttökunar. Já, við tökum þetta til okkar og við reyndum að bæta úr því núna fyrir 2 vikur síðan með því að opna upp fleiri rými á efri hæð bráðamóttökuna. En þurftum þá að þröngva að annarri starfsemi sem þar var fyrir. Að vinnu stjórnvalda við mönnun verði hraðað sem mest og að gengi verði frá kjarasamningum við heilbrigði starfsfólk. Framfari greining á því hvaða áhrif opnun hjúkrunarrýma í ár og önnur úrræði í þjónustu við aldraða hafi á vanda bráðamóttökunar. Þá verði skoðað hvernig húsnæði bráðamóttöku dugi þar til nýr spítali rís og til að minnka ágreining forstjóra og yfirvalda fjárþörf og rekstur Landspítala verði fyrirtækið McKinsey og Company fengið til að endurtaka úttekt á Landspítala líkt og gert var 2016. Mér finnst ekki gott að það sé ekki samhljómur hjá forstjóra og fjárveitingavaldinu og einhverstað liggur sannleikurinn þannig að það væri auðvitað mjög æskilegt að fá utanakomandi hlutlausan aðila til að gera úttekt á því hvort að fjármögnun Landspítala er í takti við verkefnans. Þá verði svokölluð framleiðslu tengd fjármögnun Landspítala tekin upp. Hún felst í því að fjármögnun myndi byggjast á því að ríkið skilgreindi fyrirfram hvaða þjónustu það kaupi af spítalanum. Til dæmis hversu margar hnjáaðgerðir eigi að gera á ári. Með því má segja að ábyrðin á þjónustu spítalans sé skýr. Þess var minnst í dag að 60 ári liðin frá því varðskipið Óðinn kom til landsins nýsmíðað frá Danmörku. Blásið var til afmælisveislu borð í skipinu sem nú liggur við bryggju við sjóminjasafnið í Reykjavík. Óðinn tók þátt í öllum þremur þorskastríðunum á 20. öld en sinnti þó fyrst og fremst eftirlits- og björgunarverkefnum. Skipið var fært sjóminjasafninu að gjöf árið 2008. Óðinn reyndist sérlega vel sem björgunarskip og dró meðal annars tæplega 200 skip til lands vegna bilunar. Tvisvar bjargaði Óðinn áhöfnum sökkvandi skipa. Brjóstmynd af Friðriki Ólafssyni, stórmeistara í skák, var afhjúpuð í dag á 85 ára afmæli hans í húsnæði Taflfélags Reykjavíkur. Brjóstmyndin gjöf frá skáksögufélaginu með styrk frá Alþingi. Friðrik fæddur árið 1935 og varð Íslandsmeistari í skák aðeins 17 ára. Hann varð Norðurlandameistari ári síðar og þá varð hann stórmeistari árið 1958, fyrstur íslenskra skákmanna. Friðrik var gerður að heiðursfélagi í Alþjóða skáksambandinu fyrir 5 árum, en hann var forseti þess frá 1978 til 1982. Eftir það var hann skrifstofustjóri Alþingis. Þessi afrek sem hann vann voru ótrúleg meðan við það að búa hér á eyði, eigið út í miðju Atlantshafi og komast ekki utan til að tefla nema þá kannski með togurum sem voru að sigla með fisk og stóð upp úr því í Grimsby kannski fölur og fár að sjó ekki og settist svo við og mátaði þessa sovjesku stórmeistara sem að voru sko með allan sovjeska skólan að baki. Og þá að veðri, á morgun verða austan og suðaustan 5-13 metrar á sekundu snjó eða slyddu í el, sunnan til en úrkomu lítið landið norðanvert. Hiti víðast eða undir frostmarki. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðri strax að loknum íþróttum. Og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Evrópumótinu handboltaleik með frábærum úrslitaleik Spánar og Króatíu í Stokkólmi í dag. Frábær tilþrif hafa sést alla helgina í hinum ýmsu íþróttagreinum á alþjóðlegu Reykjavíkurleikunum. Leikið var í ensku bikarkeppninni fótbolta. Og við komum víða við á erlendri grundu, íþróttir á sunnudegi, klukkan 19:40 að loknu veðri. Og þá ætlum við næst að fara yfir helstu fréttir dagsins. Óvissustig í almannavarna hefur verið lýst yfir vegna mögulegrar kvikusöfnunar undir fjallinu Þorbirni á Reykjanesskaga. Mikil skjálftavirkni hefur verið á svæðinu og landrisið óvenju hratt.
tilfellum kórónuveiru smitsins heldur áfram að fjölga og erfiðara verður að hefta útbreiðslu hennar að mati sérfræðinga. Talið líklegt að íslenskum ferðaþjónustufyrirtækjum fari að berast afbókanir vegna hópferðabanns frá Kína. Röng læknismeðferð var til þess að kona á 50-aldri lést eftir koma á bráðamóttöku Landspítalans. Þetta er niðurstaða Sjúkratrygginga Íslands sem viðurkenna bótaskyldu í málinu. Félagsmenn Eflingar á leikskólum og hjúkrunarheimilum Reykjavíkurborgar samþykktu með miklum meirihluta tillögum að hefja verkföll í næsta mánuði. Segjum þetta gott að sjómannsfréttum í dag áfram fréttir auðvitað á rúv.is og í útvarpinu næst klukkan 10. Takk fyrir samfylgdina og sæla sinni.